Sathi khan, welcome back again to my channel. Sobse age te salam janai di ase. Aro aji bi yate ase. Aro moi la Facebook te bi hali na ase video, hali aji yate bi hali ase. Bishi din pra halibo napare. Hoile bi aji hali di ase. YouTube channel te subscribe na kura morom pra subscribe kuri dibi. Aro age uthibole dibi. Apni khan ke bi sob ke help kuribo. Aro sabi, etu jaga ase, etu pathor Rangkhang ase. Moi gari bia hoina thaka osor te ase. Moi gari tu nahobo, nahoa hoise. Etia tu crane pra tani na loi jabo lagibo Dimapur tak. Nahoise koile tu engine ani na uthabo lagibo. Yate pra Dimapur tu 316 kilometer ase. Etu ase pahar. Yate uthi ase. Yate etu Kamjong pra thana majot te enika ekta view ase. Ki bosti la ase, thik mati tu najane. Enika jaga te moi gari bia hoise. Etu jaga te tu uthibole bishi dukh ase. Aro enika skid khaise koile tu niche te jaise koile tu nabisara bhal hobo, enika Rangkhang ase. Aro sabi. Yate aro etu jaga tu hoile ki ase najane, ami aha tak ekta side te thanda hoi jai, aro hawa ahi thake, ekta side te tu garam. Etia tu gham bi uthi na ase. Aro etu pahar la view ase. Aro rasta te bi gari awaz bi huni ase ekta. Gari ahi ase naki? Gari ahi ase, side jai ase. Yate age te etu chotu bosti ekta bi ase, hoile 40 ghor na ponchola 30 ghor nishina ase naki, church bi ekta ase. Yate ground bi khundi na ase. Sathi khan, sabi. Enika ase etu jaga la view tu. View tu bishi bhal ase. Manu khan bi ahi kena photograph kuri ase, photo khan loi thaki ase aro jai. Aina yate rest kurina. Hoile upor te tu na uthe. Yate niche te pra photo mari na jai ase. Aro yate pra Burma border Myanmar etu pahar khan, pani kheti khan bi dikhi thake. Etu sabi. Etu uphale etu pahar ekta dikhi thaka tu ucha pahar. Etu side te Myanmar hoi jaise, etu round dikha pahar. Piche te moi dikhai dibo. Sabi. Etu side la back side te thaka etu pahar tu round kurina thaka tu Myanmar la ase, apni khan ke dikhai dibo. Sabi, utu side te round hoina thaka tu, ucha thaka tu, sob Myanmar la pahar hoi jaise. Aro etu niche te etu pani kheti ase, olop olop boga boga dikha nishina, etu pani kheti khan bi Myanmar la, Burma la ase. Etu round ucha pahar tu sob uphale side la hoi jaise. Etu rasta ase, etia nami jabo moi. Video bi bishi lamba hoi ase. Aro nama time te dukh ase. Olop jaga tu enika bohi bohi kena jabo lage. Hat la balance, theng la balance kurina na. Enika ase. Etia tu slip hoise koile tu jokhom hobo. Etu sabi. Enika ase. Aro etu bishi lamba tu nai. Etu sabi. Etu olop press kurina jabole hoi jai. Duribole balance nai toh eku bi. Sob pathor ase. Aro slip ase. Etu sabi. Theng para aste para control kurina balance para namibo. Aro chotu chotu hobi thaka toh durile ulai jai. Mati nai na, pathor tate ene thaki ase. Enika ase. Nami kena bi ekta dikhai dibo, saman utu din te hall ekta dikhai thaka la toh Facebook te halise moi. Etu la hall bi aro dikhai dibo ekbar. Etu nami loise, etu side te toh aram ase. But namibo pare. Etu hall dikhai dibo. Etu rasta tu enika ekta hall dikhi ase etia moi. Nahole tu uphale dusra side te tu enika bishi log pai thake. Peren district phale tu. Ami khan la area te tu bishi log pai. Rani Gaidinliu la khan la ki ki la freedom fighter khan la etu jaga khan log pai. Etu tu ki la ase najane sabi. To gari tu yate ase. Aru etu side te sabi de. Moi dikhai dibo. To hall tu sabi. Punchi bole ase. Sai thaki. Etu jaga te ase. Etu pahar tu pura pathor la pahar ase. Etu pathor niche te hall ase, lamba ase, bishi dur tak ase. Etu te porcupine thake niki? Porcupine thakise niki poila? Ajikali bi thake, najane. Kintu rasta bi enika olop ja nishina, kiba bera nishina, notun notun taila rasta ase. Birai thaka la pura pathor la mountain he ase etu. Etu cave, ekdum alak cave ekta ase. Ghusibo paribo manu bi, hoile bi ghuribole naparibo. Direct jabo aru enika return kuribole tu naparibo. Bitor te tu dangor ase na nai najane, hoile bi phale side para dikha tu hoile eni ja tu jabo paribo. Aji karne imane hobo tate khan. Aru morom para subscribe na kura khan, moi la video punchise koile subscribe kuri dibi. Eneka tate mangi ase. Aru aji la video tu on kuribo time hoi ase, aru etu rasta Imphal para Myanmar border tak, India Myanmar border tak, etu rasta tu pura highway black topping pura ase, ekta jaga bi bia nai border tak tu. Enika ase. Moikhan etu government khan ke salute, enia rasta banai dia tu border tak punchibo para la. Imane hobo aji la video tu. Then kuri dibo. Thank you.